lekker zin d'rin vandaag hie bie Huub. 't Is noe de Limburgse blok, dus veer gaon lekker Limburgs lulle. En ich zeen det ederein lekker enthousias is, ouch op de tribune. En veer gaon lekker knalle vanaovend. En veer gaon ós allemaol lekker geve, allemaol lekker bewege, allemaol lekker mitzinge, want alle leedjes wat geer gaot hure, kint geer gaar allemaol. Ich mót ein bietje vollulle, ich weit neet of die jónges al klaor stónge dao achterin veur 't geluid. Veer beginne dalik mit twee jónges oet Valkeberg. Ze zien dao hartstikke populair. Hie gaon ze vandaag ouch hie bekind weure. Ze zien al jaore in 't vak, allein in Mestreech mage ze neet zoe kómme, mer det geit vandaag hielemaol good kómme. Nogmaals, luikes, vandaag is de bedoeling det veer ós allemaol gaon amusere en det veer ein groet fees d'rvan gaon make. Let op, dan gaon veer mit z'n alle nog eine kier probere. Sjeie! Nog heller, sjeie! Ah, det is mer gezag, det is mer gezag. Ich zal mich volge, aankondige aan de volgende artieste. Ken en Bob, staot geer klaor d'rveur? Zien ze klaor d'rveur? Jao, 't is efkes, 't is hie effe aaftaste op 't begin. Want normaal doon ich natuurlik hielemaol neet wauwele. En noe mót ich in eine kier ein minuut gaon volwauwele. Nae, neet leuk. Det geit neet good. Mer nogmaals, luikes, 't geit hielemaol good kómme. Ken en Bob! Zeet geer klaor d'rveur? Geef ze ein geweldig applaus, jónges oet Valkeberg! Ken en Bob! Klappe! Hop, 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 hop. Hoppa. Klap lekker mit, Mestreechter volk, op feeske. Jao, ich höb sjiet aan de luuj, det zègk ich steeds opnuuj. 't Interesseert mich geine rök, want ich höb 't väöl te drök. Es ich leuke maedjes zeen, jao, dan mót ich dao heen. Ich bön vrouwluujgek, jao, ich bön zo gek. Es die maedjes wille, jao, dan laot ich ze trille. Bring ze in extase en dan num ich ze te graze. Gaon dan op en neer, zoe'n kier of veer. Ein, twee, drie, kóm ins hie lekker bie. Och sjat, ich vinj dich leef, jao, doe hartedeef. Ich gaon door 't wild, kóm toch hie lekker kind. Zal dich ins verwinne, kóm, dan laot dich mer beminne. Hie mit die Don Juan. Hoppa! Ich höb ein hiel good figuur en ein flink postuur. Ich bön nog stank, ich höb geld op de bank. Loester neet nao pap, kóm mit mich nao de stad. Wils se happy zeen, kóm, geef mich diene zin. Ich zal dich ins verwinne, kóm, dan laot dich mer beminne. Ich bön diene Don Juan. Hoppa! Hop, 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 hop. Ich bön diene Don Juan. Jao, leve sjat, wil dich verwinne. Jao, leve sjat, ich wil dich beminne. Bön gek op dich, gans gek op dich. Ich bön diene Don Juan. Bön gek op dich. Oh yeah! Ich bön diene Don Juan. Jao, leve sjat, wil dich verwinne. Jao, leve sjat, wil dich beminne. Bön gek op dich, gans gek op dich. Ich bön diene Don Juan. Bön gek op dich, gans gek op dich. Ich bön diene Don Juan. Bön gek op dich, gans gek op dich. Ich bön diene Don Juan. Hartstikke idee! Oh yeah! Fijne daag, Mestreech. Fijne daag, dankjewel. Applaus. Ken en Bob oet Valkeberg. Nog get veur 't volgende wat geit kómme. Ze zien al mie es 25 jaor zien ze al ein begrip hie in Limburg. Ge kint ze gegarandeerd allemaol. Ze begóste oets ins mit zès maan örges in 1988. Wie ós Nederlands elftal Europees kampioen woort, zagte ze: "Kóm, veer gaon ós lekker gek doon, veer gaon ós lekker zinge op de stiphoutboot en alles." En noe zien ze nog, wat zal 't zien, 27 jaor, 28 jaor, bienao 30 al. Oh, ich bön nog in de nek al lullen. Geef ze ein geweldig applaus. Zizoen! Oh. Geweldig, dames en hiere. 't Sjoenste graas van de ganse wereld. Dao mage v'r noe optraeje. En geer staot d'rop. Super. Hie kump 'r natuurlik. Wie kin 't anders zónger Julke? Good. Zeen d'r nog sjuulkes hei op de sjoen graasmat van us MVV'ke? Oh jónges, wat is 't gezellig hei. Dan kriege v'r 'ne topaovend. Amuseer dich vanaovend. Veer gaon zinge euver sjuulkes oet Holland. Dit is 't verhaol. E menneke, zoe sjoen en fien. Altied in e pak, kravat mit bördsje. En noe veur de Hollandse televisie, mer ouch zoe druug. Heer is de bèste. Van gans Mestreech, laot 't hure. Gans Mestreech is mit häöm gebaand. Zès, zeve daag per week is 'r allein mer aan 't feeste. En noe zit geer weer. Van 's mörges vreug. Mer zaoterdags nao 't werk geit Sjuulke nog neet nao bed. Zing, Mestreech! Yes! Hey! Es ich heer det bovenste doele, dan is heer de lolligste vent. 't Is 'ne boetegewoene, dat zuus es e zangtalent. Zoe veer dan nog lange tied dore, de café geit dao ins op. En tot in de late ore zit Suus altied op ziene kop. Oké, en noe veur de Nederlandse televisie gaon v'r in 't Nederlands zinge. Op zekere daag veel Sjuulke zeuk oet. De trap omlaag, noe loup hei mank. Och, arm, och, arm. 't Buffet bleef leeg, de stemming zakde. Gans Nederland miste zien gezang. Huub Adriaans is toen gaon spare. Gans Nederland, ouch Mestreech, ederein deeg mee. V'r wilde zo graag die lol beware. En noe haet hei 'ne lift nao 't buffet. Want zaoterdags nao 't werk geit Sjuulke nog neet nao bed. Zinge! Es ich heer de bovenste doele, dan is heer de lolligste vent. 't Is 'ne boetegewoene, dat zuus es e zangtalent. Zoe veer dan nog lange tied dore, de café geit dao ins op. Kint geer allemaol zinge? Hey, dank uch. Amuseer uch vanaovend. Hoi. Laot uch ins hure, Sisjoem. Haha, dat höbbe ze waal verzeen natuurlik, jao. Bie de volgende artiest, die ich eigelik hielemaol gein aankondiging nudig, mer toch gaon v'r 't gewoon doen. En ich vraog uch allemaol, mit wat zeen v'r, 6000 maan zoe óngeveer, gaon v'r allemaol lekker oet de staak en dan gaon v'r de mins geve wat 'r dik en dik verdeent. 50 jaor in 't vak. 50 jaor in 't vak. En veur wee höbbe v'r 't dan? Laot ich ins hure. 50 jaor, wee kin dat zègke? 26 juli aanstaonde op de Kesselkade in Mestreech heet 'r e jubileum. Jubileum mót ich zègke, 50 jaor bestaon. 't Is dao gratis natuurlik, dus geer maag dao allemaol naotouw kómme. Dus ich vraog uch allemaol dao. Plaats genóg. Geef 'm e geweldig applaus. Franske Theunisz! Boe zeet geer? Bewege! Hey, hey, hey! En ich wil dalik de hennekes zeen, hè. Pieke hie natuurtalent, zing 't waal in Nederland. Note leze kin nog neet, balt altied 'tzelfde leed. Mit trek hie rond in Monica, de polonaise en hopsasa. Eder kint die melodie, kom zing noe mer mit. Limburg, boe zien de handjes? Hey, Pieke! Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, la, la. Wat zègke v'r? Hey, Pieke! Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, la, la. Hey, Pieke! Kiek ins, hè, de polonaise. La, la, la. Hey, Pieke! La, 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 ja, la, la, la. La, do, do, do. Drejje! Wie is 't dao achter die viptent? Good. En dalik, hè, mit die 10.000 luuj steke v'r die hande laog in, hè. En ich wil 't hure. Pieke, die is op de top, zèt de tent weer op de kop. Note leze kin nog neet, balt altied 'tzelfde leed. Mit trek hie rond in Monica, de polonaise en hopsasa. Eder kint die melodie, kom zing noe mer mit. Hey jónges, die hendjes, boe zien die hendjes? Die hendjes. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 geweldig. Ja, la, la, la. Hey, Pieke! Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Hey, Pieke! Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Hey, Pieke! Ja, ja, la, la, la. En noe nog eine kier die hendjes, boe zien die hendjes? Dao gaon v'r. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Hey, Pieke! Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Hey, Pieke! Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Hey, Pieke! Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. La, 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 la. Dank u wel. En tot zóndig 26 juli op de Kesselskade in Mestreech. En de entree is gratis. Tot ziens. Dames en hiere, nog eine kier, Frans Theunisz! Haha, det is mer gezag. Jao. Det is mer gezag. 't Volgende wat v'r gaon kriege, det is de Reus vaan Mestreech. 't Breurke vaan. Mer zoe wèlt 'r natuurlik neet geneump waere, want häöm is natuurlik 'ne solo-artiest. Want deze maond nog, of volgende, begin volgende maond, geit 'r zien cd, nui cd geit 'r presentere in de Pastorale. D'r is natuurlik neet plaots genóg veur ós allemaol, dus wie 't ierste is, dee staon natuurlik, hè. Ich wèl uch aankondige aan de volgende groete jóng. Hae heet zich speciaal neet gesjore veur de vrouwluuj vandaag. Gerard Adriaans. Goojenaovend same. Boe is dat feeske? Hie is dat feeske. Es ierste wil ich zègke, Huub, ich bin hartstikke gruuts op dich. Wat se hie höbs gepresteerd. En mien mam, want ich zeen häör eve neet zoe snel. Mam, dit leedje is veur uch. Es alle sterre aan d'n hemel zeen. Dao gaon v'r. Ich wil waal die hennekes dalik zeen, hè. Hey! D'n aovend die weurt 't weer nach. Oh. Ich voel 't waas de daag. Doe bis zoe gelökkig mit mich. En ich wis waas de zaas. Hae stóng ech. Doe maaks dich hiel väöl zörg. En ich weit woerum. Klaus, ins. Ins weer veur us d'n daag. De tied van 't leve is um. Is um. Mestreech, die hand omhoeg, dao gaon v'r. Es alle sterre aan d'n hemel staon. De plaots boe ich oets ins nao toe zal gaon. Kindervrouw en toverboot, allein dao bie elkaar. Die hand mót hoeg en kóm veur Mestreech zinge! Tja, tja. Es alle sterre aan de hemel staon, de blaosboei oet ós nao toe zal gaon. Ich zal d'r altied veur uch zien, mit leefde, wermte en zonnesjien. Ich zal d'r altied veur uch zien. Ins kump ein daag veur ós twie, jao, dan bin ich neet mie. Wil nog genete mit dich, want doe bis noe bie mich. Doe maaks dich hiel väöl zörg en ich weit woerum. Ins kump veur ós d'n daag, de tied van 't leve is um, is um. Rob, tja! Es alle sterre op de hemel staon, de blaosboei oet ós nao toe zal gaon. En weit tot ich mien leefde achterlaot, mien kindervrouw en toverboot, allein dao bie elkaar. Joey! Es alle sterre aan de hemel staon, de blaosboei oet ós nao toe zal gaon. Ich zal d'r altied veur uch zien, mit leefde, wermte en zonnesjien. Ich zal d'r altied veur uch zien. Weer ein kier. Ich zal d'r altied veur uch zien, mit leefde, wermte en zonnesjien. Ich zal d'r altied veur uch zien. Moei sjerfke mit mien spaat. Dank uch waal, dank uch waal. Heet 'r neet good geregeld zoe? De zon die kump dalik, die kump dalik. Mer de meiste lui hie weite, vörrige waek zou ich eigelik ein cd-presentatie höbbe gehad. Mer die höb ich aafgezag, ómdat 't neet zoe hiel good geit mit eine vrund van mich. En doe höbs gooj tieje, doe höbs slechte tieje. Mer es d'r slechte tieje zien, dan mós se ouch es eine vrund achter eine vrund staon. En ich höb speciaal veur miene Dave en Melanie höb ich speciaal ein nummer opgenómme. Veer höbbe 't nog neet oetgebrach op cd. Veer höbbe 't hiel snel klaorgemaak veur dich en veur dien vrouw. Óm te laote zien dat veer hiel väöl van dich hawwe. En wee kin dat beter zègke dan René? René Kruysen, geef 'm ein good applaus. Jao, goojenaovend same. Natuurlik, hartstikke sjiek tot veer hie mage zinge. Mer veural veur miene zoon en veur mien sjoen dochter. En veur uch drage veer dat leedje op. Aan uch twieë en natuurlik aan ederein. Zèt 'm mer op. Laot 'm mer kómme. Speciaal. Hoppa! I don't have to say a word to you. You seem to know whatever mood I'm going through. Babe, I thought I know you forever. You can look into my eyes and see the way I feel and how the world is treating me. Maybe I have known you forever. Geef 'm ein good applaus, Dave! Amigos para siempre means you always be my friend. Amigos para siempre means this friendship never ends. Friends for life, not for a summer or a spring. Amigos para siempre. Like a brother, you were so close to little love. Friends for life, not for the summer or the spring. Amigos para siempre. We share memories I won't forget. And we share more, my friend. We haven't started yet. Things are always good when we're together. How this friendship lives and makes me shine. It's just a miracle, and so I wonder why would I wish myself anything better? Wat gebeurt er over? Amigos para siempre means you always be my friend. Amigos para siempre means this friendship never ends. Friends for life, not for summer or spring. Amigos para siempre. Like a brother, you are so close to my heart. When you embrace me, I just know this never part. Friends for life, not for the summer or the spring. Amigos para siempre. Amigos para siempre means you always be my friend. Amigos para siempre means this friendship never ends. Friends for life, not for summer or spring. Amigos para siempre. Like a brother, you are so close to my heart. When you embrace me, I just know this never part. Friends for life, not for summer or spring. Amigos para siempre. Friends for life, not for summer or spring. Amigos para siempre. Dank u. Dank u wel, een fijne avond allemaal. En tot volgende keer. Dank u wel. Geef ze een geweldig applaus. Gerard, Renéetje. Zo, de tied vluig, hè. De Mestreechse Blok, oftewel de Limburgse Blok, is bijna rum. Veer höbbe nog eine zenger oet 't noorde van Limburg. Eine geweldige zenger is dat. Want Huub vroeg neet zomaar ederein natuurlik. Es 't oet 't noorde kump, mót 't natuurlik waal hiel erg good zien, hè. Vandaag mie es 30 artieste wat de revue gaon passere. Dus blief lekker staon, geneet, dans en zing lekker mit. Want daoveur zien v'r hie. Mer v'r gaon noe effe e leedje doon dat hèt Lekker Limburgs lulle. En niemand minder es Roy Selder kump dat veur uch doon. Applaus veur Roy Selder! Goojenaovend, Mestreech. Ederein haet zien eige dialek. Geer Mestreechs, veer Remunj, veer spraeke Remunjs. Mer oeteindelik is 't allemaol Limburgs. Veer gaon allemaol spraeke in ós eige taal. 't Is allemaol neet zo meujelik. Veer gaon Limburgs lulle. Oh, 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 yeah, oh, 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 oh, oh. Speciaal veur die Hollenjers. Hollandse taal. gebore, dat maak ouch niks oet. Het Limburgse sjrijf ze toch good. Mien vader en moder sproke zoe ouch, van häör höb ich het geleerd. Ich zal veur de res van mien laeve Limburgs lulle. Mestreech d'reuver. Blief altied mit z'n alle Limburgs lulle. Ich blief altied spraeke in mien eige taal. Höb ouch mien tóng getatoeëerd. 't Waas 't ierste dat ich höb geleerd. Kóm allemaol, kal in dien eige taal. En dan gaon v'r ouch nog gitaar. Mestreech, v'r gaon Limburgs lulle aafsloete. Mer ich höb 't noe ein paar kier gehuurd, dus v'r gaon 't oefene mit z'n alle. En dat is neet zoe meujelik. Oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh, oh, oh. Ich blief altied Limburgs lulle. Ich blief altied spraeke in mien eige taal. Höb ouch mien tóng getatoeëerd. 't Waas 't ierste dat ich höb geleerd. Kóm allemaol, kal in dien eige taal. Oh, oh, yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 yeah, oh, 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 oh. Mestreech, dankjewel! Mestreech en Limburg, geef 'm natuurlik ein geweldig applaus. Hoi, Giselda oet Remunj. De Mestreechse Blok zit d'rop, tenminste. Kin nog van alles gebeure, hè?